Tapukama partang yang ata di Bornginon taparade ma dirita martang yang mahita di bagasan rohatabe. Amin. Tapujima tuhata marhite buku ende nomor 467 ayat sada dohot 4. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondipor badiana tumo palangit dohot tanoon, amin. Kurajumi aka sitonon dihasyanganon, hirana soada do martimakon hasangapon si papataron na tuhita sogot, haleluya, martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, sa elehon ma dihami ha porsyaon na mangulu, asa toktong hami porsya di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. To pamaroha na ias di bagasan hami, jala paimbaru roha nami jala pasitong, ay say pahot maha porsyaon nami, asa hot jala sonang roha nami marningot naong sesa dosa nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata ni debata di partangata sadarion, imana gabe jamita godang di parmingguta naro, imana di enet sian 5 Musa 24 ayat 10 sahat rodi ayat 10 walu, tajahama marsikat sorin. Dan jadi papeolonmu uhum tuhalak dagang, dohot tudak danak nasopot somarama. Jaladang jadi buatonmu ulos ni perempuan nama balu bahen si koram. Kon matongot ni roham tahe atau badoh kona jolo di Mesir. Hape nunga ditubus Jehovah di Batam Hosiani. Alanido ubain hudok kon mangula horsi songoni. Ido sahatna martuado akan natu mangihon hatta ni debata jala nopiopsa. Amin. Tapujima tuhata maritende nomor 126 ayat sada dohot 2.
Di bata Jawa manami mo liate Tuhan di partangyangan namion eng manangihon hatami hami Tuhan mana madongan di mamasu-masu hami asang giat bui di hangulo kami hatami di bagasan gornak Yesus Kristus martangga kami tuho amin. Hatani di bata tersurat di Hebrew bidu 10 tolu ayat sadaro di ayat tolu manotong ma holong ni roha di dongan unang halangguson hamu partamueon ai marhite sieni heado di tamuai hala akka surusuruan so pamotoanna ingot hamu ma akan atar hurung songon narap tar hurung songoni akan atumono persuk ai dohot dohamu di bagasan daging. Peliharalah kasih persaudaraan. Jangan kamu lupa memberi tumpangan kepada orang. Sebab dengan berbuat demikian beberapa orang dengan tidak diketahuinya telah menjamu malaikat-malaikat. Ingatlah akan orang-orang hukuman, karena kamu sendiri juga adalah orang-orang hukuman. Dan ingatlah akan orang-orang yang diperlakukan sewenang-wenang, karena kamu sendiri juga masih hidup di dunia ini. Ido sahana uren itu hata riko do tahe holong ni roha tudonganon tusude manusia. Apakah memang firman Tuhan ini masih relevan untuk semua orang? Karena kenyataannya ada beberapa keadaan di mana orang tersebut sepertinya tidak membutuhkan orang lain. Malah orang lain yang sangat membutuhkan dia. Sotung do tutu hatani Tuhanon hola tuakana marsahid nama nariko pangurupion. Hola tuaka napogus narikot silehon-lehon holan tuaka nagale pamatangna narikot panugnugud di ibana alay molo nunga gugo di ibana radang rikot pangurupo dison molo nunga hasea di ibana mamora ibana radang rikot tengso pangurupion ay nga mamora ibana molo sea di ibana hipas di ibana disop pinang rikot panugnuguon. Sotung do tutu odo nama dasori jojodo adong hata dang rikot au mardonga dohot ibana. Sotung do tutu odo nama asa di zaman ni Yesus halak Yahudi nama dokon dang rikot tita mardongan dohoti ai halak Samaria dui dang sidongano nih. Apalagi yang manginang di masa di negara tahun aka agama ugamo na meragam adong istilah na jujuk tabigi istilah kafir. Apalagi na masa minggu nasalpu nedok na songonon boy do mardongan alay unang sape jonok ninna. So tung do tutu memang hataon dan tu sudah jolma. Adong do jolma-jolma tertentu nasa pola rikot dia kadonganna, dia tidak membutuhkan orang lain. Jangan-jangan hanya orang lemah yang membutuhkan, orang yang kuat, orang yang sudah memiliki segalanya, dia tidak membutuhkan orang lain. Alani di dokon, unak komar donga tusi, ano gabi ramun ho, ay partigor doho abang, ay partigor doho inang parhurye doho, unak komar donga tusan, unang dongani i. Iko pasi di ngomu do dirim si anak ka nasingan molo songonido ngasalah bihita. Jika memang status manusia seakan-akan membuat dia berbeda dengan orang lain, dia tidak membutuhkan orang lain, ini berbahaya. Kenyataannya tidak ada yang kekal dalam kehidupan ini, tidak ada yang menetap, tidak ada bisa menjadi tempat bersandar kita.
Molo pe tadokon naking nagugu ibana pamatangna dang riko ibana tugon toho alai sadia leling maibana gugu pamatangna sadia leling manang riko tugon ibana tadokon namorai dang rikot pangurupion tadokon ro di ujung ningoluna hamorona nang namarna habis alai riko do dison pardonganon dung gale pamatangna haduan dung ditadikon akayanakon namar serak riko madibana ka pangurupi akan manulangi ibana alani HP dang adong naho di portibion naboy gabido honotta ngapos berohakku na manguluon ngasai beholanok kupeo holanok hutiop dang riko bidio na mardongan dang riko dia na mardongan saripe dang riko dia pungwa marga dang riko dia parsahutaon dang riko dia aka sahuriaon alaniaha ngahasea au dang boy hape dohono songoni ala memang ditopa debatado jolmaon meragam adong do na ditopa debata dilehon pasu-pasu betul-betul lo mangurupi ibana sian na mangolu ibana nunga denggan parhepengonna mardonga saripe ibana nunga tong denggan parhepengonna sa di ujung ningoluna pe denggan parhepengonna sedong do nasongono dilio debata jala memang ikum mangurupi do ibana to kadonganna dia kasih songonon unang manyan idokon ibana marna loje ibana aloje bohol na mga leo terus hol na mangidoi halakon hol na madjaloi halakon unang manyan ala memang dilio debata pisada halubia tu sasada halak dada hola tu dirinai alai asaboy do ibana mangurupi kadonganna asanggiat akan apistari mangajari asanggiat anak nagugui mangodihon mangurupi asanggiat akan namorai marsi lehon-lehon asanggiat akan nabisuki mangajari asanggiat akan ang maboto hatani di bata menugu-nugu akan nahurang mangatusi ay ido parangulanon alanido dang boy uhumata molo adong sadada danak nasorang ibana isarana majolo dang boy marnida dang boy mardalan dang boy makatai dang gabi dohonon na mardusa do haron natorasnyon nagudanga do harodusa ni natorasnyon ubay na soni geleng ubay na soni para sorang ni nakonna amang tahe na tua-tua porsu ningolumi songoni ma para sorang ni geleng mo dadi ay ido tong namasa di zaman ni Jesus gudang halak nama dokon ay ahadudusan yon ubay na tubo ng buhay makulingon ng buhay makatayon. Ini kenapa bisa ini lahir tidak bisa berbicara, tidak bisa berjalan? Dosa siapa ini? Dosa anak ini kah atau dosa orang tuanya? Nina Jesus do. Ay dia kasih songonima ikut tarida sakap ni debata, sakap marsi urupan, marsi tugu-tuguan. Alanido bodo taida dua halak na cacat, sadarang bumardalan, sadarang bumarnida. Ale muli padomu nasida marsi urupan. Na marnidaon boy patuduh dalan na suboy mardalanon na marnidaon boy mangurupi na sumardalanon boy mangurupi na sumarnidon songoni manguluon aka halobian na diaw mangurupi hahorangan di dongakum ay rumah tangga pe songoni do hape ay molo talului rupani manginang muluboy nyan adong ma bawa manang paropuan na gabi donga saripekku na sempurna na boy gabi mangurupiyaw na boy madonganiyaw nga salah molo songoni ay rumah tangga ipe marsi urupad do marsi haholongan marsi donganan marsi tangiangan ay odo rahu-rahu ni sada hubungan manang organisasi manang persekutuan alani hape manginang molo penguluta say adong jol manamangido tu hita jala memang sejojot rop namangido tarko majol namangido unang gabi tadokon turu hatta manang tadokon tudongani ay godang mahalakon namangido toru solon namangido ay ibain na adong do asaro na sida bohamolo na tuhani baima huutsa majo na siyakoy hamorommi
Asa di ai hojo songon na dihilala ibana. Asa dihilala hojo songon halak na hurangan. Songon ini orang namora adalah sarusi. Ala namora ibana leas rohana mamereng namar sahiti. Leas rohana mamereng sila sarusi. Ala namora ibana. Ala sangap ibana. HP dilihat di bata pe hamoran hasangaponi. Dada holeneng madokon ngajago au. Ngahasea au na dumingga di hutan alai asanggia do iban hamoran nai mengurupi akka donganna. Damang dainang nah hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Ya ada sahalak molo hami sermon perhalado direncanahom neng manuhor sesuatu. Adong do hepeng. Molo di pinikiran nian ala adong do hepeng baitu horma. Cukup do hepeng. Bahasa nang itu hor. Karena memang uangnya dan dibutuhkan. Ale adong bahasa nama dokos sengona. Ya kalau memang kita bisa membeli, oke. Bagaimana dengan pemeliharaannya? Ternyata sering terjadi seseorang membeli sesuatu barang yang mahal dan uangnya ada, tetapi tidak cukup uang untuk memelihara. Dia bisa membangun rumah yang mewah, tapi dia tidak siap untuk memelihara rumah itu. Ala jodoh umarga uang pemeliharaan daripada manuhor. Umarga ugo dan haporluan di pemeliharaan daripada manuhor. Pajong jokon pardonganon masih murado. Molo pajupak kita marsi jalangan horas margasi hobi ho margaha nah wala bursinaga ho nela buruaha bah marlai do HP kita martulang do kita boy murah. Tetapi semudah itukah memelihara hubungan itu? Semudah itukah menjaga supaya hubungan kita tetap baik? Ternyata tidak. Bisa jadi setelah kita berkenalan besoknya tidak kenal sama sekali. Pajupak kita mesti isi do tahe. Bah, songona hutada isi do tahe. Karena memang tidak ada pemeliharaan, tidak ada hubungan yang baik. Songonirang menjalin hubungan antara laki-laki perempuan muradoon. Alai memeliharaon, wah ini sangat sulit. Bagaimana supaya hubungan ini sangat atau terjaga dengan baik? Penampilan pesongonido, jodoh, sahala suami, sedokon, angguina taku, iko baga do aria borngin inna. Itu tidak salah, tapi hati-hati, uang pemeliharaan kecantikan itu mahal. Na bereng ko dola sakiles baga nin, ale mau dihitung-hitung argani, mulai sa listip, alis mata, hitung sada duda, sada alis nason, mulu dua nason. Pemeliharaan itu besar, ada harga yang harus dibayar mahal untuk sebuah kualitas. Alanido, dang salah marpangidon na tibo-tibo, dang salah marsakap na dinggan nama say balga. Alay molo sobarani do hita memelihara, menjaga apa yang Tuhan berikan itu untuk apa? Sita pangido Tuhan leong batua hamoraon, hagabion hasangapon. Tapi setelah dikasih tidak dipelihara. Songonidora molo namar huria pe contoh nama jolo. Molo adong sahalak ruas na menyumbang tu sada huria isubak konibana matadok ko majolo alat musik manana piano. Alai dibereng ibana ganu minggu dang dipelihara, dang dijaga, dang dipature ujung nagabe busuk, ujung nagabe gilohon sude mesi. Olo nagabe tubi narohana. Holam majalo do garijon. Alai memelihara daun. Songonidor rahita mo isarana martang yang tapangido tu Tuhan leon hamoran hagabe na sangapan dilehot Tuhani. Tetapi tidak dipelihara, Tuhan akan berkata, tidak ada pertanggungjawaban darimu terhadap apa yang kamu minta. Alani HP amanginang persahabatan itu penting untuk semua orang dan bisa kita jalin dengan mudah, tapi hal yang paling sulit dikatakan firman Tuhan adalah menjaga, memelihara kasih persaudaraan. Hadora manang mau tabereng weata adong dui sira yaki duau tiap handphone adong lobisian 5 grup pasti doi
5 grup. Grup sektor, grup ama manang perempuan, grup persahutaun, grup pasikolaan, grup panitia, grup on, grup an. Ale songon na jebu roha mabe grupi semangat mabe grupi buhama sa songon da tabu hita marpungu akaina ni bicarong ini tabe grup hola dibain sugu nai sok narung mananga pasif semua. Jadi go oleh sifat hempotai aka grup-grup pasif dang dohot tite bagas darong komunikasi ibagas ale selalap ma adong grupon. Menciptakan grup sepertinya mudah, tapi menjaga supaya tujuan grup itu berjalan dengan baik sulit. Alanido HP idokon tu halak Kristen nadi Heber jaga hamu pardonganoni hak Kristen hamu sada huria hamu molo penunga huria hamu sada huria Kristen diluati dang namar lapatan sada rohamuna saling dilingna molo so dijaga hamu molo pe nunga sada hita di huriaon HKBP bincarung targoar hita sahuria alai boido sujujur nema jota dokon boido rojol matu gerejaon ale dang ditada isena di sapingna ro ibana hudul martangiang marminggu amen mulak guarna do ibana huria anggota jemaat HKBP bincarong ale moloi sukun ise mana ditadaho di huriai tangan dong utad depet ditai 2 situa nami situa di pasaribu ala paniroina na to luo metadda jolma di bincarong. Apakah ini namanya sebagai anggota jemaat yang bersaudara? Tentu tidak. Tentu tidak. Alai molo adong taber ruas ro ibana masuk mehita jam sia 30 ro ibana jam sia maka tahatai jodoh kadongan mula maibana jam 10:30 mula permingguan maka tahatai jodoh 1 jam 11 karena bagi dia persaudaraan itu sangat penting dan menjaga persaudaraan itu juga hal yang sangat penting. Anggoso adong do komunikasi, anggoso adong do relasi, tunggu hadu benon persahabatan yang baik tidak akan mungkin. Adong sada realitas songonona manginang, mungkin hita maju manibangi. Di sada grup si patado adong pangurupion tu akan berduka cita. I transfer mebana duka cita manang suka cita sudeme. Adong sada anggota na pasif tung aha pena masa di grupi, tung aha pena masa di arisani, dang parduli bana. Adong na masa di ngata rupi, dang manongoson. Adong na ulang tahun, sudi madok ko selama ulang tahun, goy bana, dang nang parduli. Adong na kemalangan, romadok ko jol manangyako, margogo mahamulay, ang goy bana, si mon. Karena bagi dia nggak penting untuk mengucapkan itu. Terjadi maka malangat tibana. Masa makana masa iba pengumuman ala nungadong marhabuk ni roh di keluarga ni laeta sianu beruon ala ni tapapungu matu pak tak nina ni panok notan sian 100 anggota ni grupi hola tolu mana manongos sia 100 hape somalna 10% mengurupi do mungkira dohon ini adiba do marhua urupani esohea mengurupi marhua lehono ni so ya Allah marsi lehon marhua lehono tu si akka nadong di iba so ya aktif ujungna muru mebana ngaporsu pakilelan niba dangadong tadana mardonga kita ngamoliati ma di grupo nina kaluar iba ni sia grupi kita maju manibangi isi do nasala di sia mangina ibana do nasala manang na anggota grup sudena do sebetulnya idok realita ni jolma unang tagabusi molo adong anggota ni sada persekutuan dak aktif sipata moru do silelehon ido kan moru do ale molo ngatabereng do ibana aktif terus talehon do sude akan abu talehon jala aneh na amanginang nga permisi bana mulai ate madehamu songoni mapa benamuna kalor masih grupon dadong na menanggapi karena memang dia tidak dibutuhkan
Alani memang dia di peok jolmodo pe molo disuako nadinggan tapo mudo nadinggan bolo disuako otik tapo mudo otik molo disuako godang tapo mudo godang dang butong ibana muruk memang selilingo pe hibana dang ya peduli alenggo taringo tunasingon tong do memang salon ala memang prinsip ni hajol mau do songoni ala dang diurupi barang ala dang mengurupi bana dang niurupan i prinsip na hajol mau don jala odo tong hatan itu hatang itu rupukon manotong maholong ni roha di dongan unang ala jonok iba niurupan ala sojonok iba dang niurupan itu harus berbeda harus jelas orang Kristen harus memiliki prinsip seperti itu dang na ala keluarga las roha mengurupi ala sotinada barang nirupi dia dua do kosongonon unang halang guson hamu partamueon ay marhetisiani hiado ditamoy halak akasuru-suruan sopa motowan na janganlah kamu lupa memberi tumpangan kepada orang sebab dengan berbuat demikian beberapa orang dengan tidak diketahuinya telah menjamu malaikat-malaikat namar tamue dibuat sada tudus-tudus unang manyan holam manamue akan tada unang manyan manamue hola keluarga di Matius 25 arang dosi sada tudus-tudus nina Jesus dom ai roau tu jabum dang dilehokau mangan dang marabi tau dang dilehokau abit mau asau dang dilehokau minum ai nadiga ko Jesus dang marabit dan diga ko Jesus male dak kuliah mangan nadiga ko Jesus da mau dak kuliah minum ai nina Jesus ma ayak kana lewati na di julu jebumi akanggiku doi ai au doi ale dang mardonga kami Yesus ai marga si hobbing ibana marga pasar ibu do nang hubungan nami dang ala namar hubungan ubahen na mangurupi hita enggo sosongoni do ai naso martu HP diulah do songoni anggo holan alani par marga do mangurupi hita na martu naso martu HP diulah do lobi siani alani do HP manginang unang manyan masohot unang manyan moru roha mangurupi di hita molo pe memang di masa nuengon marpikir do halak pitu hali molo mana mue halak tu bagasna naso tinadana marpikir pitu hali roma halak contohna permisi kami dari perusahaan ini inna dan tetadda dak kata bagi perusahaan ni sipata oleh naroha sotung na penipu doon sotung na menghipnotis doon memang kondisi sekarang ini membuat kita berpikir panjang untuk berbuat baik kepada semua orang tetapi jangan pernah jadikan itu alasan untuk tidak pernah berbuat baik adong pitu na romang hidu tu jabu pitu satadokon sotung na penipu doi romo sina paduahon sotung na penipu doi sampai napa pituhon sotung na penipu doi sude pitor tadokon sotung na penipu ujungna dakia hita mengurupi di bagasan ngulutta ini kan berbahaya tantangan-tantangan yang dialami jemaat Kristen di Ibrani dan kita sekarang ini sama halangan ataupun ajakan untuk tidak mau menolong itu ada malas do mengurupion buasa ya berjutuau malas do madongani onalnya juga doon itu juga terjadi dalam teks ini tetapi firman Tuhan mengajak jangan karena seperti itu adong ayak nasongonon beberapa orang dengan tidak diketahuinya telah menjamu malaikat-malaikat ini dikatakan oleh Paulus untuk meyakinkan kepada orang Kristen bahwa setiap perbuatan baik itu tidak selalu terbalaskan tidak selalu tapi lihatlah ada Tuhan yang melihat perbuatan baikmu dan akan membalaskannya kepadamu. Neng dohonon na ido. Jadi jangan pernah berbuat baik dan mengukur perbuatan baik itu sebatas untung rugi dibalas atau tidak. Bahkan Yesus mengatakan berikan perbuatan baik kepada orang yang tidak mampu membalas. Karena dengan demikian Tuhan yang akan membalas kepadamu. Alani HP sotung doa dong ukuran di hita mol neng mengurupi hita ikon utung. Iko gudang utung na dang songoni HP ajaran di Tuhani tohala Kristen molo neng mengurupi urupi mak
Molo neng mangurupi unang alani asini roha, unang alani sogoni roha, unang alani pardonganon, alai mangurupi ma alana manadda hita di Tuhani, hita pe si rupat do. Imana dia tolu. Molo diripuho songon na gogo pamatangmu, inna Tuhani do, ingot ma, naujui pe galero tiki baru tubuh. Si togu-togu doho tiki baru tubuh, si lehono doho manga tiki baru tubuh, sonang doho mangolu, dan ibotoho na sodong idah dihudon. Na ibotoho maleho tangis, mauaso tangis. Aliran ibotoho kan dan naso tu panaso manga do omamu, hape homangan. Unang diripoho ala songon na dinggang ngolum, leasro mamereng halak ninna trupukon, ay hope naujui hato baddo. Unang lias ramai merang halakan ala pogos, ai hope naujui pogos do. Hidup ini akan berubah. Kadang kita akan merasakan yang betul-betul sukacita, kadang kita akan mengalami duka cita yang sangat berat. Oleh karena itu, jangan pernah memutus hubungan dengan siapapun. Odo sadapo dan nama saya arga di hitahala Kristen. Mardonga kita dan hola tu keluarga. Bahkan kepada musuh pun Yesus berkata, doakan musuhmu, berdamai dengan mereka. Alani hape dangadong nabui targoar alo ni halak Kristen dangadong di dia pe hita maringanan di perkara juata kuriata bincarungon iko boy di hita mardame tu halak di rumah tangga di lingkungan di bagasta iko boy di hita mardame tu lingkungan ai ido tadana Kristen kita ai moloso adong be parbunya dengga tu lingkungan ini dipertanyakan kekristenan kita. Alani hape amanginang marhite turpuk di boronginon sadarion diajar waktu hita saita jaga homma aka pardonganon tu saluhut halak molo pesongon na dok maol si pata aka majal hasi niro haiba alani pardonganon majaga hubungan doho angginiba aci niroha terus alai taingot mahatani trupukon aina manamuai suru-suruani do hamu artina na baloson ni Tuhani doi las niro haslipa gadde tu hita haduan Tuhan mana madongani mama sumasu hita amin martanya kita di bata Jehovah amanami moleate ale Tuhan di pasu-pasu di ramoti hodo hami di tikyon Tuhan do na mengajar hon asang giat marholong niroha totong pergugui hami Tuhan asang giat tutuboy ha marholong niroha tu salut halak mengurupi hami na tolap gogo nami diloko asini roha pasu-pasu tu hami ajari hami Tuhan marsi leo-leo tu dongan nami ajari hami makaholongi moleate madiho Tuhan di hatam na setotong mengguli hami sangge marparbui mai di bagasan ngulu nami di bagasan gornam Yesus Kristus martanya kami tu amin. Tapujima Tuhan ta marhitende nomor 730 ayat 1 dohot 2.
lianon. Mari kita bersatu dalam doa. Puji syukur terima kasih Tuhan untuk malam hari ini Tuhan. Kami boleh mendengarkan firman-Mu dalam pertanyaan sektor Tuhan. Biarlah firman-Mu itu Tuhan, kami boleh memelihara kasih persaudaraan dengan sesama kami semua Tuhan. Terima kasih Tuhan untuk firman-Mu. Kami juga berdoa untuk jemaat kami, jemaat yang sakit Tuhan, baik yang di rumah maupun di rumah sakit. Engkau berikan kekuatan, Engkau boleh pulihkan Tuhan sakitnya Tuhan. Terima kasih Bapa. Kami juga berdoa untuk pesta Gotilon yang akan kami laksanakan Tuhan di tanggal 14 November. Kami berdoa untuk panitia semua Tuhan yang bekerja. Engkau berikan semua agar acara kami pesta Gotilon boleh terlaksana Tuhan, memberikan persembahan ucapan syukur Tuhan di rumah-Mu ini Tuhan. Terima kasih Bapa. Kami juga berdoa untuk pandemi COVID-19 ini Tuhan yang masih melanda negeri ini Tuhan. Biarlah cepat Kau pulihkan bangsa ini Tuhan. Engkau boleh sembuhkan, boleh kami bisa beraktivitas, boleh berkumpul Tuhan di rumah-Mu ini semua Tuhan. Terima kasih Bapak. Kami juga berdoa untuk pemerintah kami Tuhan, dari yang terkecil RT hingga Bapak Presiden Tuhan yang memimpin negeri ini Tuhan, boleh dengan hikmat kebijaksanaan-Mu saja Tuhan. Kami serahkan semua dalam tangan penyertaan-Mu Tuhan, hanya dalam anak-Mu Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Tapujima Tuhata mari tende nomor 807 ayat sada satro di tolu. Huhut kita papungu pelean na kita papungu boido ditransfer melalui rekening Huria, manang dipasahat melalui paniroeta masing-masing, manang diboan saat mar minggu onsite di Garejaon. Tapuji matuhata buku ende nomor 807 ayat sada satro di ayat 3.
koma piliata martang yang mahita. Ali di batama nami na di bono gijang hodo haroran ni saluhut sileo na dinggan do naso libasan na moliutus. Upasat hami masih ni lo hami tu hami pilihan nami tu ho. Saya jalo me gebo na khusus di jolom. Paso-paso menjelar ramoti asa hopar hasia kami pilihanon. Pati bulu na rajamu di tonga-tonga ni hurem do di portibion. Buhay marana mi marhite hite todim. Asalam utadhami godang ni silelo hami tu hami. Asalam gir-gir hami mado mole hate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin rahmah hitam martangyang ditangyang alia manami. Alia manami dari benog gijang. Saya penerbadia magwarmu. Saya roh maharajaanmu. Saya saat malam menerham di benog tongosona di benog gijang. Lema tu hami sira nangolu siap hari. Saya samno sanami songo penesanami. Idu saniro nomor dosa tu hami. Mana kami tu gitu pangujunan. Palu mami sian pangaba. Ayona pun harajaun. Dot haguguun. Rodia sangapo selingna. Amin. Asi niron itu atas Yesus Kristus. Dot tolong niron di bata ama. Dot parasaran itu diperbadia madongani hamu saluhuna. Hora sama dihita saluhuna.